Maju kamu kali maju. Berapat. Pasingkan meja nih. Nah. Maju aja maju. Nang kitab nyaman mandak di meja tuh. Maju aja maju. Jangan beluang, jangan beluang. Maju maju maju. Maju aja. Maju maju Pak, maju Pak. Lagi hibah. Jangan beluang. Sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Sayyidillah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ala ashabihi al-ghurril mayamin. Wattabi'in wa tabi'it tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum as-su'a bila haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال halaman 16 pasal sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ayyuhan nas tubu ilallah wastaghfiruh fa inni atubu fil yaumi mi'ata marrah. Artinya, hai manusia, taubatlah kalian kepada Allah dan mintalah ampun kepadanya. Sesungguhnya aku bertaubat dalam sehari 100 kali. Rasulullah menyuruh kepada umat manusia untuk senantiasa bertaubat dan beristighfar. Kenapa selalu diiringkan sambatannya ini dua? Taubat, istighfar. Taubat untuk menghapus dosa-dosa nang ganal. Jadi taubat itu spesial menghapus dosa-dosa nang ganal. Sedangkan istighfar itu berfungsi menghapus dosa-dosa nang halus-halus. Jadi tiap hari Nabi mencontohkan, aku Jasidin sehari bertaubat kepada Allah 100 kali. Nah, yang paling bagus itu bila kita membaca istighfar, kita iringi juga dengan taubat. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Aku minta ampun kepada Allah dan aku bertaubat kepadanya. Nah, itu tah. Diiringkan selalu dua buting ini, taubat dan istighfar. Nabi itu orang nang kadada berdosa, tapi sidin tiap hari beristighfar kada kurang daripada 100. Padahal sidin kada berdosa. Artinya Nabi ini bujur-bujur uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh bujuran ada pada diri Nabi Muhammad itu teladan nang baik. Biar sidin kada suah salah, biar sidin kada berdosa, sidin tetap mencontohkan minta ampun sehari kada kurang daripada 100 kali. Itu Nabi nang kada berdosa. Nah kita kayak apa? Nabi nang kada berdosa 100 kali sehari. Kita narancak berdosa bang berapa kali?
Nah, itu tuh harus bicara min kita tak. Nabi nang nyata-nyata kada berdosa 100 sehari. Kita nang berdosa berapa? Nah, bisa-bisa kita lagi. Banyak dosanya, banyak juga istighfarnya. Harusnya kayak itu, Bang. Banyak rigetnya, banyak jiwa menyikatnya, lawan sasabunnya. Harusnya kayak itu, Bang. Jangan dosanya banyak, istighfarnya sedikit, luput. Dosanya sing banyakkan istighfar 3 kali aja. Terlalu bapala ngarannya. Nah, jangan kita kayak itu. Turuti Rasulullah. Rasulullah sidin istighfar sehari 100, nah kita berapa? Kayak itu tah. Ada dalam riwayat lain Nabi itu beristighfar aksara min sab'ina marratan. Lebih daripada 70 kali. Dalam riwayat lain. Artinya dalam sehari itu paling dikit benar 70. Mun kawa dilebihi ya sampai 100. Mun kawa lebih lagi kayak itu tah. Nah, rancak ulun jelasakan mun pian sehari itu beristighfar 70 kali. 70 kali pian beristighfar sehari. Itu kada usah nang sakali ngatek tasbih 70 kali itu kada usah. Itu bisa takajud kena pian. Caranya dikredit setiap selesai sholat. 70 bagi 5 berapa? 14. Jadi setiap tuntung sembahyang maghrib 14, isya 14, subuh 14, zuhur 14, asar 14, 70 kali. Kada karasaan. Nah, lalu jar guru niatakan jesiden. Setiap kali pian beristighfar itu kan 14 kali jumlahnya. Niat mengkafarati atau menebus 14 buting anggota badan kita yang bisa melakukan dosa. 7 zahir, 7 batin. Samuaan manusia jumlahnya 7 zahir, 7 batin. Barataan bisa bermaksiat. Nang zahir nih. Mata, talinga, lidah, parut, tangan, kemaluan, betis. 7. Mata, talinga, lidah, parut, tangan, kemaluan, betis. 7 ini paling rancak menggawi dosa. Mata rancak beli lihat nang kada baik, talinga berdengar nang kada baik, muntung bisa sambat nang kada baik. Dalam disambat muntung maksudnya lidah. Eta muntung ni mung kada balidah da kawaju, Bang. Biar lidah gin ada mung pita suaranya dede da kawaju. Ya sepaket lah bila disambat muntung paham dah tak? Bisa sambat nang kada baik. Parut jadi wadah penampungan nang haram atau nang syubhat. Tangan bagagawi nang haram. Kamaluan jelas benar sudah macam-macam maksiatnya. Batis melangkah ke tempat yang dimurkai Allah. 7 ini bisa bermaksiat. 7 pulang andakannya di dalam batin. Orang menyebutnya lataib. Lataib itu jamak daripada latifatun, latifatani, lataifu. Latifah. Kenapa disambat latifah? Karena terlalu halus sehingga mata kada kau melihat. Sesuatu yang sangat halus kada kawa dilihat oleh mata, kada kawa dilihat oleh zahir, itu disebut latifah. Dalam hati kita ini, dalam batin kita ini ada 7 latifah. Latifatus sirri, latifatus sirri, latifatur roh, latifatul khafi, latifatul akhfa. Salah. Latifatul qalbi dulu. Latifatul qalbi, latifatus sirri, latifatur roh, latifatul khafi, latifatu nafsu natiqa. Salah. Latifatul qalbi, latifatus sirri, latifatur roh,
latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatu nafsu natiqa, latifatu kullu jasad. 7 dah. Andakannya itu, andakannya latifah nih. Ulun kada tapi hafal juga. Andakannya latifah ini ada nang 2 jari di atas susu kiri, ada 2 jari di bawah susu kiri, ada 2 jari di bawah susu kanan, ada 2 jari di atas susu kiri, ada di ulu hati andakannya nih. Nah, di sini nah. Ada nang di sini. Nah, andakannya di sini. Kayak latifatu nafsu natiqa, tuh andakannya di sini nah. Latifahnya andak nih di jidat sini nah. Latifatu nafsu natiqa inilah ngarannya gen sambatian nafsu natiqa. Ini nang bisa mempengaruhi otak atau pikiran kita. Lalu pikiran kita rajin maranyau jauh, mahayabang kemana-mana. Kita lihat bibinian panjang pikirannya. Ini latifatu nafsu natiqa nih. Sini andakannya. Ada latifatu kullu jasad. Mulai napa mek nek? Mulai ujung kepala sampai ujung betis, latifatu kullu jasad. Andakannya di dalam, kita kada melihat. Hati kita tuh bisa sombong, hati kita bisa agak, bisa dengki. Itu bubuhan latifah itu tadi tak nang menggerakkan, beknya bergerak. Lalu hati ini macam-macam. Namun orang belajar ilmu kebatinan, tuhnya paham benar tak? Latifah nang ini ta'alluqnya kemana, latifah nang ini arahnya kemana. Tuh orang pelajaran apa kebatinan faham benar itu. Singkatnya kayak ini. 14 buting di anggota badan kita bisa baulah dosa. Itu intinya. Nah makanya bila kita tuntung sembahyang istighfari 14 kali. Bisa. Nah, adzanha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha أشهد أن illallah. لا إله إلا الله Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله Asyhadu anna Muhammadar أشهد Rasulullah. أن محمد رسول الله Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح La hawla wa la الله quwwata أكبر illa الله billah. أكبر Allah. لا إله إلا الله الصلاة القائمة محمد الوسيلة والفضيلة والشرف ودرجة العالية الرفيعة بعث المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رب اغفر لي ولوالدي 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 وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية وعافية الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. Nah jadi 14 kali kita membaca tadi niatakan. Kadusah gen basa sambat tuh kadusah. Ngarannya niat tuh kada perlu basa sambat. Niat tuh sekali pandang jadi. Kau lapian kayak itu. Kayak orang sembahyang tuh nah. Kada tapi nang tunggal bukuan menyambat tuh. Aku sembahyang pardu isya 4 rakaat menghadap kiblat tunai mengikut imam karena Allah Ta'ala. Ya entang bisa was-was tuh. Coba orang sembahyang tuh belajar sekali lihat kayak apa pian. Nang kayak pian membayangkan rumah pian dah. Pian duduk di sini, isi rumah pian hafal deh. Kada perlu menyambat sebelah kiri lamari, sebelah kanan ada kamar, dalam kamar ada
ada kasur, ada tilam, ada ranjang, ada kada perlu disambati. Trup, sekali lihat kelihatan sarumahan. Kalau pian kayak itu. Makanya orang sembahyang nang mahir sembahyang tuh najar Allahu Akbar. Kada tapi lawas kada. Allahu Akbar. Tabuatlah barataan. Tabuat ampun orang. Nah, kawajib yang membayangkan saat membaca 14 kali itu diniatakan untuk 14 anggota yang ada di awak kita. Kada perlu disambat tunggal butingan astagfirullah gasan mata, astagfirullah gasan talinga, astagfirullah gasan lidah. Kada perlu kayak itu. Baca aja langsung 14 kali astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah atau astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Tapi niatnya untuk nang 14 itu tadi. Insyaallah bersih awak pian. Nang kakak itu tuh diamalakan tiap sembahyang bersih jadinya awak. Bersih itu maksudnya malaikat ketujuh baparak, rajaki ketujuh bahinggap. Nya modelnya kayak rajaki namanya sahiinya, inya bersih bang. Cuma nang riget-riget rajaki udah tapi hakun baparak. Nah, bersihi awak kita. Jadi rahmat Tuhan baparak, azab dijauhkan. Itu berkat bersih. Sudah kembali ke kitab. Dalam bertaubat manusia terbagi kepada beberapa derajat atau tingkatan. Ada yang bertaubat dari dosa. Nah ini tingkat taubat yang paling mendasar. Arti taubat itu kan menyadari diri telah melakukan kesalahan atau dosa. Maka bertaubat daripada dosa ini tingkat taubat yang paling dasar. Paling dasarnya dulu. Kemudian ada yang taubat dari perkara makruh. Nah, ada juga. Orang karena tidak ada dosa lagi. Orang ini kada bisa begawi dosa. Tapi inya bertaubat daripada perkara yang makruh. Ada yang taubat dari perkara yang kurang baik. Atau bahasa Arabnya khilaful aula. Menyalahi yang utama. Karena tidak ada dosa dan perkara makruh. Dalam hukum Islam itu ada ngarannya haram. Ada ngarannya makruh. Nah makruh itu biasanya terbagi jadi dua. Ada makruh tanzih, ada makruh tahrim. Lalu ke bawahnya lagi ada khilaful aula. Cuma sebahagian memasukkan makruh tanzih itu masuk dalam khilaful aula. Ada juga, nah itu dah. Arti haram, sesuatu yang apabila dikerjakan, itu maulah dosa. Itu haram. Bila inya menggawi, berdosa. Dan dalilnya sudah pasti. Bila ngarannya haram itu dalilnya pasti. Kada nang perlu takwil lagi itu kada perlu. Kada perlu takwilan itu kada perlu. Bila dalilnya sudah pasti haram, berarti itu haram. Contoh, orang membunuh. Haram. Di Quran ada, dalam hadis ada. Orang jadi maling. Di Quran ada, di hadis ada. Jelas. Terus bezina. Di Quran ada, di hadis ada. Mabok. Di Quran ada, di hadis ada. Itu jelas ngarannya. Riba gitu juga. Di Quran ada, di hadis ada juga. Jelas benar itu. Nah maka ketika sesuatu itu tadi sudah jelas, sesuatu itu tadi sudah jelas keharamannya, berarti ini statusnya haram. Bila tagawi nanginto berarti dapat dosa. Takabawah daripada haram itu ada ngarannya makruh tahrim. Dibenci tapi bisa jadi dapat dosa bila menggawi. Makruh tapi bisa jadi dapat dosa bila menggawinya.
ini kenapa mic nih ya? Kenapa ini bisa dikategorikan dalam makruh tahrim tuh kenapa? Karena kepastian dalilnya itu masih memerlukan takwil jar ulama. Nah sehingga dipadahkan haram kada kawa lalu makruh tahrim. Makruh yang haram. Itu tuh. Apa contohnya? Contohnya salat sunat di waktu-waktu yang dilarang. Contoh, imbah sembahyang subuh sebelum terbit matahari. Menyunatinya sunat yang tidak ada alasan. Kalau ada sunat yang pakai sebab, nah tuh ada apa-apa. Sabab inya hanya naik ke masjid. Tadinya tuntung sembahyang subuh batal, turun pada masjid. Lalu inya beuduk, naik pulang ke masjid. Sabab inya masuk masjid, maka orang ini tetap disunatkan sholat tahiyatul masjid. Biar imbah sembahyang subuh atau imbah sembahyang asar, kada apa-apa. Itu ada alasan. Atau karena sholat sunnah wudu, bisa juga. Imbah tuntung inya beuduk, lalu menyunat. Niatnya sunat wudu. Biar imbah sembahyang subuh, kada apa-apa. Boleh aja. Nang kada boleh ini sholat sunat sekedar sholat sunat. Sholat sunat mutlak lah bahasanya. Sholat sunat mutlak di waktu yang dilarang sholat. Maka ini hukumnya makruh tahrim. Makruh yang haram. Nah kayak itu lah. Terus ada makruh tanzih. Makruh tanzih itu makruh yang sifatnya masih ibaratnya tuh kada mencapai standar haram. Ya ibarat bahasa lainnya nih kurang kada tahu dibahasa aja. Makruh tanzih itu model kayak melakukan sesuatu yang dibenci Allah, yang sesuatu itu tidak ada dalil mendekati kepada makruh tahrim, apalagi mendekati kepada haram. Kadada. Contoh misalnya meniup makanan nang lagi panas. Kan ada tuh larangan jangan tiup makananmu nang lagi panas. Tapi sifat larangan itu bukan haram, bukan jua makruh tahrim. Jadi makruh tanzih. Artinya mun inya manggawe kada apa-apa. Tapi bila inya meninggalkan, bagus, berpahala. Ada makanan nasi, lagi berkukus. Jebul kukusnya, hanya membangkit di kawah atau di rice cooker. Masih berkukus di piring. Nojar. Nah, meniup-niup makanan, makruh tanzih ngarannya. Makruh tanzih itu. Bila pian kawa, kada meniup, berpahala. Tapi bila pian tatiup, kada apa-apa. Kada apa-apa tuh. Berdosa kada? Kada apa-apa itu. Atau pian memakan bawang mentah, makan jengkol, makan petai saat ingin pergi ke masjid. Apalagi hari Jumat. Apalagi masjidnya langsung majelis. Orang banyak nah hadir. Pian sebelum tulak ke majelis makan petai, makan jengkol, makan bawang mentah, itu mengakibatkan muntung pian bebau. Maka karena perkara seperti ini jadinya makruh. Tapi makruhnya tanzih aja. Bila pian kawa meninggalkan berpahala. Bila pian tagawi juga kada apa-apa. Kada berdosa. Nah, itu contohnya tak kayak itu. Apa lagi contohnya yang lain seperti apa ya? Makan minum berdiri. Makan minum berdiri. Itu termasuk makruh aja, makruh masuknya. Kada termasuk bab sampai haram. Makan berdiri itu kada. Makan minum berdiri kada sampai haram. Cuma masuk dalam bab makruh.
Tapi munnya kita makan badiri lawan minum badiri, kira-kira bagus lah. Kurang bagus lah. Nah kecuali memang yang kita minum itu nang disuruh badiri. Nah tuh sunnah badiri berarti. Nang kayak minum air zam-zam. Air zam-zam disunnahkan minumnya badiri menghadap kiblat. Kalau perlu pas di Ka'bah, melihati Ka'bah. Double pahalanya. Jangan dibiasakan. Nang walaupun sesuatu itu makruh, jangan dibiasakan digawe. Arti makruh, Tuhan kada katuju, kayak itu aja tah. Tuhan kada katuju. Amun sarik sampai murka, kada, cuma kada katuju, kayak itu benar ya. Bisa aja tuh pian membayang-bayangakan nang kayak apa. Kayak kita imbah berhubungan badan misalnya. Lawan bini, berhubungan badan. Uyuh, sebujurnya makruh bila kita minum. Makruh bila kita makan. Makruh bila kita langsung guring. Kecuali kemakruhannya itu hilang apabila kita berwudu. Berwudu dulu. Hendak makan, hendak minum, berwudu dulu. Imbah berhubungan badan nih. Hendak guring, berwudu dulu. Hendak memulai ronde berikutnya, mendua kali berwudu dulu. Supaya kada makruh. Tapi mun misalnya kada berwudu juga bang, kada apa-apa kan makruh aja. Cuma julen tadi, jangan dibiasakan mentang-mentang makruh, makruh juga aja. Makruh juga mahir maintengakan makruh, kena bisa malalar kenang haram. Nah makanya sini tadi dipadahkan sidin apa? Ada orang yang taubat dari dosa. Habis sudah dosanya, tidak ada lagi inya nih melakukan maksiat. Orangnya misalnya berdiam di tengah hutan, saurangan, nang dilihat dosa kadada, badadangar dosa kadada, basa sambat dosa kadada, bagagawi dosa kadada, lagi dosanya. Taubat inya daripada perkara yang makruh. Selama inya di hutan, sorangan, inya kada hendak artinya meniup nasi nang panas. Inya kada hendak makan dan minum berdiri. Taubat inya daripada itu. Itu meningkat sudah tuh, kelas atas sudah tak. Kelas atas sudah. Nang kakak itu tuh bisa jadi wali sudah orang tak. Bisa jadi wali. Nah ada juga nang taubatnya ini taubat daripada khilaful aula. Khilaful aula ini artinya menyalahi nang lebih afdol. Contoh khilaful aula nih. Contohnya orang yang sedang melaksanakan ibadah haji tapi inya tetap berpuasa Arafah. Itu khilaful aula. Karena sebenarnya yang disunnahkan berpuasa Arafah itu nang kada bahaji. Kenapa nang bahaji maka kada terlalu dianjurkan berpuasa Arafah? Takut kalau inya ini lucut, uyuh, kada bertenaga. Karena orang haji itu gawian fisik semuaan. Apalagi nama ambil tarwiyah di Mina. Tarwiyahnya di Mina, ambil berdahulu. Mulai hari tarawiyah inya malam tolakan sudah ambil mikot haji. Ihram sudah inya. 5 hari itu bisa tak? Mulai inya tanggal 8 Zulhijjah tadi tulakan inya ke tinda Mina. Diaman inya mahadangi hari tarawiyah sampai mahadangi hari Arafah. Baya sampai hari Arafah berjalanan mulai di Mina inya menuju Arafah. Uyuh benar itu pian. Jalanan inya ke Mina atau diantar pakai bis, tetap uyuh. Karena antrinya panjang. Nang suah merasakan bahaji, pasti mun bahasa di kampung, mau. Uyuh benar pian. Biar dalam bis, tetap uyuh. Apalagi berjalan, sudahlah harinya panas. Orangnya jajal. Maka manusianya macam-macam.
Jika sama pada bubuhan anjir aja berarti ada apa? Ini lain-lain, ada nang hirang awak, ada nang bagus awak, ada nang bebau awak, macam-macam. Kada nang samanya di sana. Ujiannya berat. Terus kita berpuasa lah di Arafah situ. Kalau pina lucut, nah maka tapi mun inya hendak berpuasa pang kada apa-apa, berarti inya nih manggawi khilaful aula. Nang bagusnya orang nang bahaji jangan puasa Arafah. Itu dah. Paham lebih ya? Orang bahaji jangan puasa Arafah. Inya wukuf hari 9 tuh inya wukuf. Supaya kawa wukuf tuh konsentrasi bujur-bujur artinya menggunakan waktu mustajab doa, waktu di Arafah. Nah, mulai dalam kemah, mulai sembahyang duhur, dikosor, asar dikosor, jamak takdim, di kemah sembahyangan, dengarakan khutbah Arafah. Terus berdoa munajat kepada Allah. Karena di hari Arafah tidak ada doa yang tidak diterima. Semuanya diterima oleh Allah. Makanya orang bahaji itu maidam-idamkan benar tulak haji nang hendak nang belum haji. Maidam-idamkan benar karena Arafah itu adanya sekali setahun. Sekali setahun. Maidam-idamkan benar bian. Doa apa aja kabul saat itu. Ya dengan syarat jangan tabawa nang haram. Kayak apa hendak doa kabul, pamakan haram, baju haram, kain ihram duitnya haram. Nah itu tuh mohon maaf aja Tuhan. Biar aku hari ini narima berataan doa-doa buhanmu, ikam taliyong Nah kayak itu tuh nah haji-haji mardut rajin tuh nah. Kada kabul lalu doa. Nah haji mardut tuh. Betul kita nyuruh baca doa ini aja kada kabul. Apalagi doakan kita. Ditolak oleh Allah. Tapi nang lain semuanya doa itu diterima oleh Allah. Semuanya. Apalagi biar munajat para maghrib tuh nah batangisan di padang Arafah. Para maghrib, para habis dah waktu wukuf. Nah, berhimmat berdoa. Setengah jam sebelum maghrib tuh orang keluaran pada tindak. Keluaran pada kemah. Nah, tinggi-tinggi mengangkat tangan. Ada nang di atas Jabal Rahmah. Nah, aja berdoa menangisan. Tinggi-tinggi mengangkat tangan lah. Nah, labbaik Allahumma labbaik ya Rab, minta ini, minta ini, minta ini. Jangan ulun aja ya Allah sorangan bahaji, anak cucu ulun, keluarga ulun semuanya panggil ke sini ya Allah, menangisan. Munajat puncak biasanya bila parak-parak maghrib itu. Uyuh pian hari itu tuh uyuh. Dari Arafah kita diangkut ke Muzdalifah, antri bisnya. Di luruk orang di Masyaril Haram di Muzdalifah batinda kadada ampar hambal masing-masing berebah kadang-kadang di mana nang kosongnya asa kada kawa berebah duduk sambil milihi batu pacang dihamputakan kena di pelontaran di Jamarat tuntong di Muzdalifah sapalih dibawa orang melontar ke Jumratul Aqobah sebagai tahallul awalnya sapalih orang diantar ke Masjidil Haram supaya kada terlalu sasak. Jadi sapalih diantar ke Masjidil Haram, ada yang langsung tawaf ifadah, langsung sa'i, tahallul awalnya begundul tuntunginya sa'i. Karena tinggal sisanya mahadang tahallul sani selesai. Inya melontar jamarat kayaknya. Kayak itu orang bahaji. Makanya orang wukuf tuh jangan puasa. Tapi inya nih mengaras hendak puasa. Itu ngarannya menggawi khilaful aula. Seharusnya lebih utamanya kada puasa. Tapi inya hendak menggawi. Nah itu khilaful aula bahasa Arabnya. Nah menyalahi nang lebih utama. Kayak itu tah. Amun sudah pian betubat daripada perkara khilaful aula, berarti orang nih dasar dosa kadada, makruh kadada. Wah, tinggi benar sudah ngene. Amun kakaya kita nih betubat dari dosa gini untung benar udah. Apalagi sawat betubat daripada nang makruh itu lebih untung lagi ngarannya. Nang betubat dari dosa tuh untung sudah. Apalagi sawat betubat dari nang makruh. Masya Allah. Makanya ada istilah orang soleh itulah. Jar istighfaruna yahtaju ilal istighfar.
Istighfar kami ini masih menghajatkan kepada istighfar. Kita ini sudah beristighfar, tapi tetap menghajatkan istighfar. Mungkin ada orang yang beristighfar dari perbuatan dosa-dosa kecil. Tapi ada yang mengistighfari yang lebih daripada itu. Bukan dosa yang diistighfarinya, tapi mengistighfari nang makruh-makruh. Ada orang nang kayak itu. Makanya sampai ada istilah lagi apa? Hasanatul abror, sayyiatul muqarrabin. Kebaikannya orang-orang kelas abror, orang abror nih menganggap ini kebaikan, sayyiatul muqarrabin. Itu dianggap kejahatan oleh orang-orang muqarrabin. Orang yang berduduk di makom abror, itu menganggap itu udah baik. Tapi ujar bubuhan nang muqarrabin, itu belum baik. Itu masih jahat bagi kami. Nah, ayo Pak Pian. Contoh nih. Orang abror, orang baik, sembahyang fardu digawe. Bajunya bagus. Hari Jumat misalnya saraba putih, sandal putih, salawar katok putih, tapih putih, dalaman putih, gamis putih, luaran putih, selendang di bahu putih, kopiah putih, imamah putih, gelang jam putih, cincin putih, mobil putih. Misal, putih dah. Sudah dah ini, sunnah benar sudah digawinya. Baguslah, bagus benar sudah. Tapi pas inya sembahyang nenek, ada sedikit kada ingat lawan Allah. Ada mahuyabang sedikit. Ada pikirannya berjalan ke arah perlombaan 17 Agustus. Ada sedikit layaunya. Amun kelas-kelas orang abror, ini baik benar udah. Pakaiannya bagus, adabnya bagus, bacaan bagus. Ternyata hati masih ada sedikit masalah. Dikit, padahal dikit aja. Sekejap inya ingat 17 Agustus. Tapi itu bagi orang muqarrabin, itu dianggap jelek. Itu dianggap kada baik. Ujar orang muqarrabin, mun kami sembahyang kada ingat di Tuhan, kami ini penjahat. Kami ini penjahat. Urusan pakaian tuh sudahnya baik dah. Urusan pakaian paling baik, urusan bacaan paling bagus, urusan khusyuk paling khusyuk. Kadada sama sekali jarnya kami kada ingat wan Allah. Yaitu orang muqarrabin. Men sampai nang kelas-kelas orang kebaik biasa aja kayak abror, itu mungkin masih bisa kada ingat di Tuhan bisa. Tapi orang muqarrabin tuh kadada nang kada ingat wan Tuhan. Makanya orang muqarrabin tuh sampai wani bersumpah. Lau khatara bi bali jar. Jikalau terlintas di dalam lubuk hatiku, masih wallah selain daripada Allah, sedetik aja terlintas selain daripada Allah di dalam hatiku, fahakamtu biriddati, kuhukumkan diriku ini murtad. Ujar orang muqarrabin. Ayo kelas-kelas kita wanila nang kita lah. Wanila pian. Aku guruwe bila kada ingat wan Tuhan sedetik ku hukumi murtad diriku. Murtad betetarusan. Napang banyak kada ingat wan Tuhan. Tapi orang muqarrabin berani mengatakan sedetik aku kada ingat wan Tuhan, aku murtad. Ayo bian. Makanya wajar mereka berkata hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Nang dipandang orang itu baik, bagi kami jerbuhan sidin belum baik itu. Kayak itu orang beribadat tuh lah sekalinya. Coba kita mikirkan sampai ke situ toh. Ibadah kita nih kira-kira kelas apa yuk di hadapan Allah Ta'ala. Orang na muqarrabin tuh kayak itu tingginya. Di atas pada muqarrabin tuh Nabi aja lagi. Muqarrabin tuh sudah kelas-kelas wali. Ke atas pada itu Anbiya wal Mursalin. Ada lagi nang ke atas pada itu tuh Anbiya wal Mursalin aja lagi. Berarti kita nih kelas apa yolah? Sembahyang baju singlet, baju guring di bawah sembahyang, hendak sembahyang awak bebau. Nang awak bebau tuh mandi kada, walaupun sah menurut fikih sah. Siapa madakan kada sah? Berbicara sah, sah terus Berbicara adab, nah ini kita tak pelampang.
Oke, baju singlet bagi lakian, sah lah, sah. Tapi beadab lah. Allahu Akbar, menjerengau bulu katiak. Kada baik lalu lah. Nah, itu dari segi adab. Sudahlah sembahyang kita tapih buruk, baju singlet, awak bebau, bacaan kita pulang kada tapi paseh, tambah pulang kita banyak meninggal nang sunnah-sunnah. Sebelum Fatihah sunnah baca a'udzubillah, kita kadang baca. Dalam sembahyang baca ayat sunnah, kita kadang baca. Orang ketika rukuk membaca subhana rabbil azim bihamdi, kita kadang baca berenai wara. Ketika sami Allahu liman hamidah, orang baca rabbana lakal hamdu, kita kadang bacaan berenai wara. Sarabanya kurang sembahyang kita nih, sarabanya kurang. Orang khusyuk, ada yang separuh, khusyuknya 50%, ada kita bang 5% aja. Untung ada khusyuk. Ada nang ada lalu. Allahu Akbar. Mulai mengangkat takbir. Mulai dah mikirakan. Mana yo malam ini orang aruhan leh. Oh ada dilanggar subalah ada pengundangan umum. Bah iya aku saruan ke situ gen. Iya ingat aku pas bulik di Barito tadi orang nyembelih sapi situ. Allahu Akbar. Sako masaknya rawon malam ini leh lawan bistik. Sami Allah liman hamidah. Aku mau ambil rawon aja gen kena. Allahu Akbar. Tapi lawas pang kada makan bistik nah. Allahu Akbar. Sampai salam pikirannya ingin tuh aja. Ada lah orang sembahyang kayak tak? Ada. Walaupun kisahnya beda dengan itu. Kadang mikirakan gawian, kadang mikirakan pahumaan, mikirakan dagangan, mikirakan duit, bahkan ada nang memikirakan jarum nang hilang. Rahatan sembahyang. Ya Allah. Jadi mun melihat nang kayak ini nih, kita nih Bapak Ibu penuh dengan kekurangan. Banyak kekurangan kita. Banyak kurangnya kita. Banyak kurangnya kita nih, banyak benar. Makanya jangan batapak dada, jangan batapak dada. Ini pina bangga, sudah pina rajin sembahyang, asa bangga benar denah. Rasa saurang na ampun surga. Hei, entah lalu cakah nang itulah. Jangan. Pian nih guru pandir nang itu kayak pian jangan pembujurnya sorangan. Siapa bawa pada bujur? Ulun nih madahi diri ulun sasambilan saling mawasiati. Kan disuruh Tuhan wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, saling mawasiatilah kalian di pintangan kebenaran dan kesabaran. Bukan berarti ulun nang memadahi ini paharatnya, bukan. Kita nih sama aja balangnya. Membahano tagawi na makroh, membahano tagugur juga kadusa. Itu kita jujur-jujuran aja. Kalau usah pinake sok suci, aku nih nang kayak no. Lalawananku nih palingan lagi nang bubuhan nang malaikat aja lagi. Oh my, kisah banget. Ada kawa nang itu tuh kata kawa. Nah, jadi kita berusaha untuk meningkatkan taubat kita ini. Saya kata adapun taubat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ialah dari perkara yang sudah baik kepada perkara yang lebih baik lagi. Itu taubatnya Rasulullah. Rasulullah itu nang ditaubati sidin, nang diistighfari sidin, sesuatu yang baik supaya menuju kepada yang lebih baik. Karena Rasulullah tuh kada berdosa. Tagawi nang makruh Nabi kada bisa, apalagi menggawi dosa ada bisa. Kenapa jar bawang putih itu termasuk makruh? Nang bau bawang putih itu termasuk makruh kenapa? Suatu saat kan Rasulullah itu dulu waktu hahanyaran datang ke Madinah, itu badiamnya di rumah siapa? Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari ini di badiam awalnya satu rumah dengan Rasulullah, ya nang kayak beloteng.
Jadi waktu itu Rasulullah maunya beliau di bawah, Abu Ayyub di atas. Abu Ayyub ini termasuk sakaluargaan katujuh memakan bawang. Katujuh. Lalu Rasulullah mencium baunya. Bau apa nih, Nabi? Ujar Abu Ayyub, bau bawang. Ujar Rasulullah, makan haikam, tapi jangan diparak aku. Aku kada suka bau itu. Nabi kada katuju. Nah makanya dimakruhakan kita makan bawang mentah atau muntung bebau. Dan Nabi kada senang. Nabi kada senang dengan itu. Kada senang di sini bukan berarti haram lah. Nabi memang kada katuju aja. Jadi jar Abu Ayyub Al-Ansari, mulai hari ini Rasulullah, karena ini banda pian kada katuju, ulun haramkan ulun jangan sampai makan lagi. Oh, kayak itu sahabat bahari. Sahabat bahar itu cintanya ragep papan. Ragep pisit. Apa ujar Nabi? Inggih ujar inya. Itu sahabat Nabi. Kada kayak kita, Bang. Sahabat Nabi itu masalah cinta jangan ditakuni lagi. Makanya sampai Nabi madahkan apa? La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, ya Nabi. Seseorang itu imannya kada sempurna kecuali hawa nafsunya nih mau maumpati apa ujar aku, ya Nabi. Apa ujar aku diturutinya, nah itu baru kelas sempurna iman. Sahabat Nabi itu kayak itu tak? Apa jar Nabi? Langsung dituruti. Bila Nabi kada juga tuh Bang. Jar Nabi kada, aku kada suka, kada tuh Bang sahabat. Biar liur hendak tetap kada. On sahabat tuh kayak itu. Kita ada harapan, kada haram juga, halo koleh aja. Mungkin kada haram tuh aku hendak kayak makan. Contohnya petai tuh. Petai lawan jengkol. Ulun jujur aja kada usah pian. Ulun. Ulun nih mun hari-hari makan jaring tuh kada Bang. Setahun sekali gin bilang jarang Bang. Tapi mun tak dapat jaring besanga. Diririp halo-halos lah. Jaring tuh diririp halo-halos. Ririp halus-halus. Dioseng. Nah minyaknya banyak tuh. Buati lombok parawit sedikit. Jangan juga terlalu padas. Buati gula sedikit. Nyaman bener. Manis pada padas. Seimbang. Itu pian sarang-sang habis nasi. Bujuran. Nyaman makan lauk jaring. Ini ulun lah. Ulun. Mau hendak mau ulahkan ha. Dan ulun tamakan jaring tuh jarang mau ulah seorang. Paling ada nama ulahkan hanya tamakan. Nah kayak di Tambilahan, di Kuala Tungkal, tuh padang jaring. Biasanya ulun bila ceramah di Kuala Tungkal, di Tambilahan, di Sumatera situ, ada taruh selalu jaring. Ini barak dah ulun ke Sumatera tanggal 1 September kita berangkat. Kuala Tungkal dan Tambilahan. Kami berhuruf jadi guru Fahrudin ke sini ulun ke sana. Sama pada bahasa sarangan. Guru Fahrudin ninggalakan Tungkal, ulun masuk ke Tungkal. Nah, itu biasanya bila tuntung acara pasti ada jaring pian. Ada taruh jaring. Ulun nih hendak makan tiap baragep lawan orang rajin. Usia orang imbah maragep ulun dan pian sehat guru amin ya ulun. Pas aminnya bau naga muntong asa kada nyaman kayak itu tuh lalu bari tay rajin makan jaring pada hamun liur hendak bener hendak bener tuh ulun Bang ulun kayak itu. Tapi bibiniannya mau hendak kada bebau jaring tuh dirandam dulu seharian pian randam di banyu kapur randam jaring tuh inya ingoh jaringnya kada hilang tapi baunya nang kada ada. Rasanya tetap awet, tapi bau jaring tuh efeknya kada ada lagi. Bakameh kada bebau, bakantot kada bebau jaring, behera kada bebau jaring. Jadi WC kita aman, kada bau jaring, walaupun kita makan jaring. Tapi syaratnya random dulu di banyu kapur sama laman. Biniannya sama laman, jangan naimbah kupas. Mbah di jarang dibangkit di kawah tuh langsung disanga, jangan tuh masih bebau nih tuh. Bebau masih. Ala kulli hal kayak itu Bang sudah para sahabat. Sahabat tuh apa Nabi kada katuju kada wani buhan sidin manggawi. Ada kita nih Nabi nang kada katuju biasanya ya tetap baik kita nggawi.
makruh juga aja. Ya itu bang dah kita makruh juga. Nyaman bener, makruh juga. Akhirnya kerancakan makruh juga tagawi dosa juga. Gara-gara terlalu mentengakan telah. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, Imam Haddad nih pengarang Rotib Haddad. Aku jarsiden jangankan menggawi dosa, nang makruh aku kada suah gawi. Aku kada bisa menggawi nang makruh. Apa nang Nabi kada katuju, aku kada hendak menggawi. Jadi wajar kayak Habib Abdullah Al-Haddad itu orangnya disayangi benar oleh Nabi Muhammad. Disayangi benar sidin, selalu dibimbing oleh Nabi Muhammad rohaniyahnya. Karena beliau memang menjaga daripada yang makruh. Sedangkan kita nih karancakan menggawi makruh. Lalu kada tapi mau juga jadi wali kita nih nang makruh terus bang. Syukur juga bang daripada tagawi nang dosa nah haram tuh. Nah itu makanya kita belajar risalah taubah ini supaya kita kawa menghitung-hitung diri kita nih, kira-kira kita nih masuk makom mana sudah. Apakah taubat kita nih dari dosa atau taubat dari nang makruh atau taubat dari nang kurang baik. Nah itu tuh masing-masing kita menjalaninya. Jangan situ dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Yang hendak kitab itu kawa mendaftar aja gin lawan panitia supaya kita nukar tuh nyaman, jadi kada kurang kada lebih nyaman mendaftar pian. Jadi bepadah kan lawan panitia, aku sebuting aku dua kayak itu. Jadi bila kitabnya datang nyaman kada kurang kada lebih. Nah pengajian akan datang tanggal 21 September. Taundur jauh. Taundur jauh tak. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita panjang umur, sehat, afiat, qabul segala hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma amin.